На этих фотографиях история одного из первых самовозвратов на южном берегу Крыма, поселка Чатал-Кая в Кореизе. В этом году исполнилось 30 лет, как крымские татары отстояли это место и добились здесь выделения земельных участков. Активисты Чатал-Кая решили отметить юбилей своего поселка выпуском альбома с фотографиями тех лет, в который также включена история тех событий. Молодежь растет, кому-то родители рассказывают про эти события, кому-то не рассказывают. Вот. Постепенно-постепенно это начинает забываться. Ну, чтобы это как-то оставить в памяти наших детей, в памяти наших внуков, ну, в памяти потомков, мы решили создать этот фотоальбом. Фотографии для альбома собирали по крупицам. Некоторые кадры, сделанные в этом палаточном городке, знакомы многим крымским татарам. Презентация альбома началась с молитвы в память о тех, кто не дожил до этих дней. Присутствующие вспоминали, как тяжело и порой опасно было бороться за свою землю. Но им все это удалось благодаря единству. Öyle bir birlik oldı vaqtında. Biz ne dayın laf etken olsaq başında, ondayın da yapadılar. Birisi de yoq, men yapmaycam, men turmaycam dejurstvoda, men özüm istegenimdayın yapacam degen şey olğanı yoq. Birinci künleri endi mında, mına bu yerçikte, mına bu, mına bukvalno mına bu yerçikte adamlar başladılar qurmağa vremânka. Men, men evde oturadım, babam keldi. Babam keldi, a o, bilesiñ, o vaqıtte Amerikağa barıp kelgen edi, videokamera ketirgen edi andan. E men bütün Qırımın yüre edim, video çıqaradım o 89-ncı, 90-ncı yılları. E babam keldi, dedi, Oğlum, anda balaların bugün hücum etecekler, barıp hronikanı çıqarmaq kerek, dedi. Anda OMON avtomatlarnen ataylar avlen bizim balaları dağıtıylar, anda mında çekeyler. Aqlıma bir qoy ketirdiler, Memet aka, boksör, Memetov. Şnorkası bar edi. Bir qoy ketirdiler, anda soymağa istegen edi. Qoy araya baylı edi bir yüzüm bağnıñ içinde. Atmaya başlama vaqtı, a o qoy qorqqanından qaçıp gitti da, i gitti a o yüzüm bağlanınca soñ çaptılar-çaptılar o qoynı öyle de tapamadılar. Таких историй крымские татары из Чатал-Кая могут рассказать много, и каждое фото – это часть их общей истории возвращения на родину. Альбом издали на средства жителей поселка. Его также раздадут библиотеки и музеи. В планах у активистов издать и книгу об истории Чатал-Кая.